Hari ini tadiku habis ke air terjun nih. Seru banget ke air terjun. Ya, seru sekali. Pasti kalian mau. Kalau mau komen ya. Di Gunung Tampomas. Aku nggak jadi ke gunung nih. Maaf, aku cuma ke air doang nih. Ya, kalau kalian mau, kalian kemana aja. Kan banyak air terjun. Nih. Ya, pasti seru banget. Kalian pasti mau kan? Kalau mau komen di bawah. Ini pakai paling bawah tuh. Itu bawah banget nih. Nah, tadi ke mama. Tuh naik mama kita tadi ngagoroan pagi mama make dibawa ku mama. Seru. Wah, si Wapa mah ada tukang jalan keleuweung mah bisa eta. Heran ya. Tadi cuma jatuh ini lu ya. Ini pecah lo ya. Masih apa, Neng? Hah? Ini Paling tadi jatuhinnya. gunung. Ke air terjun. Jadi aku habis ke air terjun. Ya. Sekarang kayaknya aku mau makan dulu. Aku kayaknya aku mau makan dulu. Aduh panas nih. Aduh panas banget nih. Wapa, tunggu dulu. Aku tuh banyak kan sekeluarga, tapi nggak terlalu banyak nih. Kalian mau nggak ke gunung? Aku mau banget tapi aku nggak ke atasnya. Wapa, capek nih kaki aku pegal. Super. Lagi nonton anjing no. Ambung. Terjatuh sendal aku putus. Iya, tapi telat. Iya. Hai tayo. Hey guys. Duh. Aku mau naik mobil no. Mobil itu aja. Tuh. Isuzu. Capek, Jadi aku harus jalannya pelan. Kalian kalau bahasa video aku nggak apa-apa kok. Yang nggak subscribe video aku nggak apa-apa. Aku setiap hari setiap bikin video tuh nggak ada yang komen, sama yang suka, sama yang subscribe, sama yang share. Oke, jadi apa-apa, dadah. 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 Dadah.